Ramadan tɔ̈u thïn ëkööl. The last day, which is day 3. Ke yen, kë tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Kë tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Ke gam Majak. Ke gam Majak. Ku gam Acuɛɛr. Ke gam Acuɛɛr ëbɛ̈n. Ke gam Lɔŋ Majak, ke gam Lɔŋ Majak, ke looi piny, ke looi piny. Ke looi piny. Cïn man ku buk cök thiëk. Acïn aburi ba cïn wëŋ. Nhial ku ka bɛ̈n dït cem bɛ̈n. Nhial ku bï cam bɛ̈n, kë dak Malɔŋ Majak. Jɔ dak. Cem bɛ̈n, nyin jɔ dak. Jɔ dak. Kën athiɛɛi nou. Kën athiɛɛi nou. Ë cïn ë ma. Ë mama. Ë jɔ dak. Ë jɔ dak. Ke lɔ wël ja wɛɛr, wël ja wël, wël ja wël. Ë jɔ wël, wël ja wël. Kë dakär. Kë dakär. Wɛi ke cï döŋ wa. Wɛi cï döŋ wa da. CG de Danja Kuduan. Kan cï rɔt kan deŋ aba. Wa nyuc ku tharou. Tharou ku anyuc. Na ŋö wok? Wok. Nïn kuan ke cï wok, kaka izin acï lɔ. Nïn kuan izin acï thök. Ajuku tharou ku bath kan. Kan mɛn jɔ kɔm riɛl kan. Yen cuk ku na yen. Cuk ku na yen. Okay, okay, ro abjal te. Ko ga abjal ga. Buk la Juba. Buk la Juba. Na bar ke tama na luɔi cän bu luɔi da cuɔr yak ya. Bu luɔi cuɔr yak ya. Lɔŋ cï döŋ jël alaŋ rɔt cu wɛl we. We, cu wɛl we. Ke cu de. Cu de. Bu wok buk ya. Sa ro ko anyuc. Ya wɛt wi be le ba. Gam lum. Ko ya ki jam apok tɔ. Ci pok yi? Jam apok. Yen a liep ruai tɔ. Ke wëda ade am bele akuen. Cïn ma jak da. Ko jak da kuen. Ma kɔc bï la luɔny ya. Ka ka ma kɔc. Mana cï la gɔl. Ke wun. Ya bän gɔt num. Ya gɔl wïcde. Awa thïn la ka wëdi thiak. Wa kuen dul thiak. Wa ka la bɛ. Ya kuen dul. Ma kɔl luny. Ma kɔl luny. Kuma jak Kuduan. Ma kɔl kun. Wa. Na la yo. Ya le kun. Yï ma këdan Muktau. Oh. Ye bɔ̈ Muktau rou. Yan Muktau ya lɛp rou. Wa këda. Yen na wa thïn bɔl alony bala jɔ kadiɛn. Wa luɔi gɔl ya. Wa ya. Ku la dhuk. Ke luɔi jɔk. La gal ye mɛn. Ke la gɔl bën. Wïk, can bak diɛn bak lɛk a ka yï tiam ye. Gam luk, eh. Gam luk. Gam luk. Ku luel wa. Ke la gɔl. Cï ŋic ke liau liau ke wa le. Ke la mɛn. Ke la gɔl. Ɛn thiaok kunde. Wën kun wok. Ku na ɛn thiaok. Ku kuɛn wok wën. Ka cï rɛn de wok la gam tëde kuc. La bï yam thok lɔɔr ba ŋa. Ti dɛk wɛŋdu. Bï dhil yaŋ. Bï jam rɛc kuth tök ke lɛk ya. Bï wën cï yaŋ kɛl göl. Kun cï la wëŋ de lööm tëde. Yaŋ de lɛk ke lɔr. Ma kun bï ka rou ku jam lɔŋ ca ner ke wan. Bï dhil kuth, ku mu yen ner. Kɛn riɛɛr nɔm. Kɛn wa taban. Taban. Mɔr ke cïk. Ka kam yaŋ. Mɔr wëde. Yaŋ duel. Na lɔŋ kudun gör bïn, wɛ̈tdan rac. Bï gör bï tërëu. Ke lɛk ya cï mën bä cuɛr kɔ̈k ku jël a kɔ̈k köök, ku lɛm toc de cï mën jam. Bï liu ya jɔ nön yɔ̈k. Ku ba bɛ̈ɛ̈r ë nɔm tek. Ba la reken. Jɔk, gam löŋ, jɔk këdan bɛ gam da. Gam löŋ. Yïn kawac. Yïn ŋö ë thök? Jɔk ma ŋar jɔk. Gam löŋ. Gam löŋ. Gam löŋ. Kurumbil cï riak. Bɔr, bä jam. Cï bɛ lɔ, cï bɛ lɔ muɔŋ. Ba wa jin ë yuec ba ŋuɔt, ba wɛ̈t ë deet. Gam lɔ. Yïn acïn ca wuɔ̈c. Cïn ë miëth ë tɛk. Lem toc. Wo bäny nɔŋ nya wamit. Nïn näk wo kac cök. Aa kac kuath aa tɛk mïth. Acie bɔɔr atë mui gatɔ. Na më thiɔ̈u cï ruac jɔt thök. Atënë bä yï kueer ku thuɔ̈k. Ku ajɔ kɔ̈ɔ̈c yï nhom. Aa ku cuk. Ber ku la bec rɔk thok wo cïn ɣɔn. Cïn kɔc yak man kuäär. Can ŋö kë cï wɔ näk bäny ke nhïïm. Kuäär ë tï. Akëc ku bɛ nyic. Ë wɔ gäi bä. Wɔ këc ku cï man guɔyɛ. Ca dï lö bä. Mayɔm ë buäda wodhie. Ama yɔm ë buäda. Jɔl a thïnda jɔ këda looi da wok. Kɔn kɔn däŋ ŋuan ya ku ben kɔn kuɔn ya. Most fi Upper Nile University. Gam lö wei. Yen ë jam ë ku luɛl ë cï kac akäl. Ke wei cu tï. Tɛ̈kë bï riɛl. Wale. Na la riɛl yïn wa. Wa, wa, wa. Ai, lɔ bei dan cïn piɛkda. Ca bï dɛ̈k bï rɛl baŋ nyuur. Yen kë ba baŋ nyuur kën cïn piɛkda. Can dït bar bar baŋ nyuur. Ku wala bä thiëc aköl cï wä kuëë ku jäl riɛl yïn. Yen. Yïn jël a thiëc në piɛkda ka. Bar ku dɛ̈k wï wärë. Lakin acï thiëc amɛn wac puɔ̈k. Ee yen. Ruac kec tök. Na dɛ̈k ke rou kun ka mat këlë. Na dɛ̈k ke rou kun ka. Wa cök nɔm cök wa cök. Ke cï thiëc lueel. Ka wï ka lɔŋ. Gam lɔŋ. Wï alë rɔ kuɔɔr. En kë dak en agɔt, en kë la yiëk. Gam lum. Bɛ̈nydït. Ɣok ye thuɔ̈k ke wai. Yïn rɔt arïn däŋ ŋuan. Kë dhiëc yaŋ awënë. Ee dhiëc rɔt yaŋ kuäär. Akuäär dï rɔt cït ke yaŋ. Nyadiɛ̈n. Wa jël. Ke jël, ku ka lɔɔr. Kë tɔ̈ tɛ̈n bɛ̈n, kë jam nɔ, yï duk thok. Atɛ̈n bɛ, rɔm, rɔm, kë tɛ̈ yaŋ, kë tɛ̈ yaŋ. Ake bɛ̈n, ake gam jal bɛ̈n. Ye dït, ake dït jiëë. Yan ne jam wä 30 wä wɛ. Yan kuäär. Ka ne nyadun. Yï mo nyadun ne. Wä kë ga thok tɛ̈n bɛ̈n. Wï wä puɔ̈k. Yan ni nasib. Yï nasib ka wai. Wa di. Yï na nyuur tëdï. Yan cɔl dem. Ye kuɛth thun, ye kuɛth thun ë yɔɔl. Ba kuɛn gäk. Na la nhial du. Run. Wɛn bä biök ku ke bä ruc. Bä ba bä ruc. Na ran cï wɛn ke thiäŋ. Ran cï wɛn ke thiäŋ. Ya, ya, na nɔm bï ba dhuk ke nɔm. Ke ba luui na run. Jëla këde. Ke dan. Mubarak. Gam lum këde rou kï. Gam lum rou diɛt. Abdallah. Wo ŋa liu mɛn. Yam ke thiäŋ diɛt. Good morning. Yam ke thiäŋ diɛt. Bä ta thïn diɛt. Bä ta thïn run. Ya ŋö dɔŋ yi. Ke na di ke. Kɔc dakë. Ë di run di. La, la ciëët. Nɛn ke, nɛn ke. Abï jal la ku. Yen abul anyuɔ̈c wa bï la tɛ̈n. Ë ruai thiök thok. Wa cï jɔp thok ëtɛ̈n. Ɛn ada, ëŋa muk warɛgak mɛn? Honorable. Ëŋa ye warɛgak muk mɛn? Warɛgak dan en ke gät piny ke ka ye gät dhil acan buk update buk a looi tënë kɔc. Ka cï a kɔc. Wo ke cï a kɔc bɛ̈n. Ca lɛ̈ŋ Magaŋ awän. Yen, kala yen, Cɔŋ ë dï mɛn. Jala la. Wong cï dhil bï kat ya. Bï ja bɛ lɔ ko la. Na, na jam ba cɔŋ ke. Ko ku lɛ̈k wang ke ja. Ba nɛk de. Holiday 3 yï raan tai, ruac jɔ thok kɔc, ke cï jɔ döŋ ë tiɛɛi, ku checking abï jɔ looi ɣɔ̈k kadï. Kek tɔ lec. Jɔ muk kalaŋ, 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 kalaŋ. Bï la pat zingi kɔ̈u. Jɔ muk kalaŋ, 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 bï la pat tɛ̈n. Cath ku kalaŋ guaŋ ku jal a yuel. Kuany guɔ cök. Të wun nɔŋ wun tui rok a. James, morning. You good? Okay. Në tɔ̈ luɔi. Maga. Ŋuɔt cïn ka thiik cï ke gät piny bï adat bï nyic. 3 plus. No, 278. 278. 278. Lebe ya 218. Lebe ya 278. Okay. So ka abï jal a tiɛɛl, ha? All right. Khalas, bye. 278 in a live tɛ̈n yï raan daai Gabriel Towoj. Which county, please? This Lake State, South Sudan, Lake State, Rumbek. Thank you. Jɔkë la ba jɔ mɔk nyin. Our last day. Ŋö ba jal lɛ̈k kɔc daai. Ke wun nyak kën yï raan daai, raan ë cɔl Malöŋ Majaŋ Malok. Ë nɔŋ nyan thiɔ̈k nɔŋ ɣɔ̈k kac tɛ̈n. Kɔ̈k ëbɛ̈n. Kɔc ruk ku gaar. Cuk rɔt wala? Cuk rɔt ma. Ke kɔc ë cɔl Nuer community. Wa cï dɔk kule diaal. Ku yök akal abï kɔc dït wok thok wɛ̈ɛ̈r ka kɔn cak ke tïŋ ka. Ya, Junub Sudan gɔ̈tku. Cïn ë tek thok. Bï raan nɔŋ këden cï nhiaar community Yambio, ku lɔ la nɔm ku ë bɛ̈ɛ̈i. Agut cï wok agar ëtɛ̈ɛ̈n, kɔc kɔ̈k abɛ lɔ, ku tem Nuɛɛr, kɔc kɔ̈k, ke cɔl intermarriages. Aye kɔc bɛ̈ɛ̈i, cak tïŋ wën ë nïn ke yic. Agut cï wok agar, cïn ruääi cï wok dɔ̈ɔ̈r. Kɔc ke kec bɛ, kɔc cï na run ke kec bɛ rɔm. Acï rɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Ku yen, yen ku lueel ke këpa tɔŋ Nhialic. Jɔl a kɔc ke mïth cïn cï bɛ̈n. Ku jɔl a baai pan cï bɛ̈n, ba bɛ̈n tiëm kɔ̈k piny, wo pan Majaŋ, wo kɔ̈k, wo kɔc cuëëŋ. Ruan ke juëc ke bɛ. Kɔc ke bɛ rɔm ke ŋɛk ke mɛnh, ke ŋɛk ke nyan kënë. Wo usra ya. Wo ka naŋ dhaman dït cï wo ke yök. Ku na, wek aa lɛc ke, wek acï raan ëbɛ̈n cɔk ye tiëm të mec, cɔk aa raan tɔ̈ aɣeer, ku lɔ raan ëtɛ̈ɛ̈n, ka go tïŋ. Ke yen kɔc, wek kɔc nhial, wek shabab, is a good social development. Bɔ̈ ke thïn, ku Nhialic ke wek. Rɔt tïŋ bï ciët, media tök cï thiëk wek thëër. Ke yen, wek acïn bï wä thiëk wedhie käkë. Wën yïn rɔt cït acï thiëk, jɔl a the media house, media station. Wek abï jal a thiëk thëër, ku kan a yök, a very good service. Kɔc encourage, kɔc kɔ̈k cï daai, ke nyiëth thii ka para, raan lueel. Dhiëëth aa tik rɛt, bï kɔc ke nhïïm bɛ kut, kë cït këdiɛ̈ yic, ku tëde ye tɔŋ shabab, ee kë lueel ke kuɔɔr, dhiëëth aa dhil tiit, bï wäär ke kuatdiɛ̈, bïk aa bɛ nhom cï bï lëk kënë. Kan, acï communities kaarou bɛ̈ɛ̈i, bïk bɛ rɔm. Kë rɔt kaŋ looi, muk athïn cï wok tïŋ tɔŋ governor. Bil Charles Paul Kudual. Ruwol Kudual. Bï woŋ lɔ nyin. There is speech, good morning. Bï bɛ̈ɛ̈i, bï pan Agar. Woŋ tɔ̈ kaŋ ke Nuɛɛr Madït ya woŋ Ariɛr. Woŋ cï diëc, kɛɛr. Bï bɛ̈ɛ̈i laaŋ, bɛ̈n diëc laaŋ, bïk a lɔŋ tök. Cɔl ka jël, 24, bï pan Agar tɛ̈n. Muhim arëët, wën a Junub Sudan. Wek wa cä ke leec, aköl diäk, wën ben nhial kɔc gɛm nya, 1 month, wën Majak an, dït a yï bɛ̈n, cï Maŋar liu tɛ̈n, ku na wëndït, kek aa rɛk piny. Raan ë cɔl Makër Wol a jam, jam jɔl ë cam këlä yï Malöŋ Majak ë këdït ëbɛ̈n, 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 na gaar ëbɛ̈n, ku Junub Sudan, ku cïn töŋ thiin cam, ɛn agör ɣɔŋ ë ɣɔ̈k ke yic. Amin. Yen mɛk Makër kënë ka bï bɛ̈ɛ̈r piny. Raan ëbɛ̈n, en ajiɛɛr tɛ̈n mɛn, cï thel. Ku cï raan maan, ku cï raan maan ku. Na le kɔc thok, ke ye ciɛm ku wodhie. Ke yen në tëda kan wok kɔc cuɛ̈ɛ̈r wok pan Majak. Në rin usra. Rin Maŋar cï Macar, në rin usra, ku thïn ëbɛ̈n ya guar. Jɔl a ke kɔc nyin bä ke leec. Ku jɔl a Ruby ë bä leec, në bɛ̈n cï ke bɛ̈n ku kɔc ke wok, ku jɔl a kuɛ̈n cïn ɣɔn thiaak. Ke muhim acie wok. Ke muhim, luɔp cïn yï loop. Ke muhim, të cïn yï luɔp thïn, ku jɔl a ruään bï tɔ̈ ke yïn. Kɔ̈k ka bï thök. Ku dak, raan ë luɔi cï raan. Acï bï kɔc dït bï thiëëc ëkööl ënë gam bei, ku bä thiëëc ëbɛ̈n. Ba jam mat ku të le yïn jam, le yïn thiɔ̈k. Kɔc juëc aa nɛ̈k tuil adat ya ɣɔ̈k, në kë ye thiëëc ɣok, lueel woŋ cï bɛ̈n, ee diën kë tɔ̈ lec. Ku bï jäp ë la tiëëc en bï wok jam thïn, abï jäp ë piŋ. Apath yen nïn acï ciëk yök, yïn cï lec ku media. Yɛn ana mit puɔ̈u. Wek kɔc Aliap Tooc, kɔc lek ëbën, ku jɔl a Junub Sudan. Piny kïn acï rɔt wel, acï cït piny ɣɔn, ënë dä looi të lum mɛc kë cï dɛɛk kɔc. Kan adɛɛk kɔc agut aɣeer, anë thiëc wäthën. Ke yen ana mit puɔ̈u, tɔŋ nyan ë wämäth, ë cɔl Adak, Adak, ke nyan Akuɛu ke Maŋëm Jɔk. Yen, anɔŋ nyan dɛ ë dhiëëth, kɔc wäär. Ku ëtɛ̈ɛ̈n lueel gam na ë. Ɣɔ̈kkë, ɣɔ̈k Nuɛɛr, aa bɛ̈n riɛl, bï ke la theec riɛl. Ku bï ke ɣɔ̈k bä nyaai në riɛl. Ku acie thiëk röt. Awal, bï raan ë cɔl James Mawic. Ke group kackɛn, kek pan wun. Acuk leec. Yen yïn ë cä ciëk yic, ke group du. Tɛk kë lënë Adak pial, ku cï piny cï pial. Tɛk wa bïn ku la wa buk invited bï kɔc la pan ë cɔl Jazira, pan jak. Ku bï kek Nuɛɛr, bï wok bɛ la tïŋ kɔc nɔŋ nyan, kɔc yïndï. Ku wok ya wa gör pan bï wok dak rath thade, ku pan kɔc yïndï. Bï tïŋ. Buk tïŋ. Ë tïŋ, kënë, ë kë buk looi. Yɛn, wek kɔc lek, acïn awal akäl, usura Malöŋ Aköt Bɛ̈ɛ̈r, ka Majaŋ Malöŋ. Ke cït kë aye looi kun agör kuya, bï rɔt aa looi të mën kan. Wok nyïïrkua, acïn I don't care, I don't care aliu ke. Ca raan wun nyin yïk ku Adak, ka yïk ku ye, bï pande, bï la cieŋ. Malöŋ, Agar Mabok yï Mouth Australia. Nyïïrkua acïn choice. Ke yen Deŋ kïn abɔ̈ yïn cï ciëk. Diäär Majak akï. Ku nyïïr Majak. Ke nyïïr ke gɔl, nyï cun Majak kïn. Ku wut Majak ku jɔl a nyɛr ra. Ake a nyïn ɣɔ̈k, ɣɔ̈k ke nim. Ake a liep athok. Ake a liep athok bï ke thiak kuɔny. Ku wut nyɛr ra kï. Acï tɛ̈r. Diäär Majak kï Akɔl Malual Duɔ̈ɔ̈r. Ku jɔl a Aker. Aker Yaŋ Aduɔl. Adat nyan wämäth kïn. Wek kɔc lek, kɔc Junub Sudan ëbën. Wok mat ka ŋuan thïn. Aywa. 450 dai. Kan cï jap piny. Shukran yïn raan dai kïn cï jap piny ë day 3 akäl ruɛn nyan ë cɔl Adaŋ Malöŋ Majak Thiɛk, Ambassador James Mawic. Ë pandït paan Gak ku jɔl a Lake State, ënë loi rɛt, ë Mayɛndït ku jɔl a Pacöŋ Payam. Wok cï ja kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku abï ja be rɔm, wok abï ku ja be rɔm pei baad maar. Shukran, share the video, like the page.